Kāti whakatauhia e te Karauna me te iwi o Ngāti Whare i te rangi nei i ā rātou kokoraho tiriti. E pā ana ki ngā ngahere o Whirinaki, kei te takiwā o Te Whāiti mingingui hoki. He rā whakahirahira tēnei e kitea ai kei te ea haere nā werawera i heke i ngā mātua tūpuna o nehe. Nā te pene tonu i ea ai ko nā whawhai taiaha o Ngāti Whare ki te pū o te Karauna. Koinei ka tau te ngākau o Ngāti Whare kua hoki mai nā ngahere e kī ana te matua tanata. 22 nā tau e haere tonu ana nā whakawhitiwhitina kōrero o te iwi nei me te Karauna, ināianei e kitea ai kua tau. Kua eke ki tētahi wā poto, nē, i tētahi wā poto, anā kē nā kōrero, anā kē nā tiki atu a kui mā koro mā. 640 heketea o te nahere o Te Whirinaki ka noho i raro i nā whakahaere o te iwi o konei me te Karauna. Kua whiwhi wāhana mātou te kimi mahi mō ā mātou tamariki mokopuna ā runa i tēnei kaupapa i te whakatipu a nā rākau a kui mā koro mā. Whakatipu te pūtera, te pūtea e takoto mai a te Kāwana, e homai te Kāwana ki a mātou, he iti noa iho, hoi anō a mātou wā e whakaputa ana nā rawa mō nā mokopuna e heke mai nei. Koinei te tuaruatana o nā whakatau kua hainahia e te iwi nei, ono marama ki mua ko te CNI. While individuals, companies and governments come and go, the iwi of Ngāti Whare will always remain. Hei whakatepe atu i nā whakatau i te rā nei ka whakatōhia e Ngāti Whare me te Karauna i tētahi rākau ki konei hei whakanui i tēnei rā whakahirahira. Ā te Rāhoroi ko Ngāti Manawa tērā he whakatau anō i a rātou kokoraho tiriti ki roto o Murupara. Rāwhara Tāwhai, Te Karere.